A taku unimwaane, E a koro te neboki. Bon taani kaborerei ni koaua ngkami mai Tarawa. Ao kabanean ara kamwaninga nakoimi, kam na kakaea Nei Temoauea are e a tia ngkoa ni karakinna n te moan tai. Are ngkana a kaoti teniman ataeinimwaane ke aman rorobuaka i buakonikai n Tamoa, a kaoti neiei ao a atongi naba n tikiraoina ma boin ririna are te keang ao te karoro. I a kamwaninga unimwaane n Tamoa. Ao kaain Tamoa aikai a aki ataia bwa e memenaia neiei, ma e a kakaoti naba man ti Nei Kimoauea. Kam na kataia ni kakaea tenibong ami bong man te tai are e aki reke. E a karaki unimwaane. Ao e na manikuni mai tabon ae Waemi ni karokoa Tuni. Ti na karaua ni maemaeki. Ae angin te marakinna. Kam na nako n ingabong n te moaningabong. Ao ami katenibong kam na airi ma Nei Kimoauea. Ao a kangai kaain Tamoa aikai, bon e a tia naba aron neiei iroun mwaanena are tamaia ataeinimwaane. Ai te nati ataeinimwaane iroun Nei Kimoauea bwa ana mwaane n taninga ni kauongo. Aia ngaia, e moaningabong, are a uti nako naba. A karaoa tuangakiia ngkanne iroun taninga ni kauongo are tamaiia mai Tarawa. Karaoa te ben ao kabuekia. Ao a tia rabunian te baanni. Matuakikina e mena i nuka raoi. Matuataratara i rarikina ao matuakenikena. A aki kakanimwakuri are te ben arei. Kanga a kuri ni kautuaia ao a kaoti naba te naan kimoa. Kimoa aikai, iai ae tabonobono, iai ae buraun, iai ae roro. E bane aekakin te kimoa. I nanon kaotiia kimoa aikai, ao e a bon iti naba n te tai ae tao 5 te miniti imwina, a bon akea naba temanna. Ao e a kaoti naba te kimoa ae mainaina. Aran te kimoa aei Nangkoro Tei. E taku Matuakikina. Ao e a kaoti teuaei ngkai ti na iangoa rekena. Ngaia e taamata ana tabo ni kimoa. E a karaoa. Ngke e mwananga Nangkoro Tei, te kimoa ae mainaina aei, ti tebo ma aron buburan te rabiti are bwabwaki taningana ao bubura ao mainaina. E a mwananga, e tei ao taratara nako. Kanga iai te namakinaba i runga. Ao Matuakikina are e rabuna n te baanni ae kakarongoa naba. E a roko i aon te ben arei. Bwa ngaia are e a biri nako kimoa akei bwa a maaka Nangkoro Tei. Are ngke e nang tibwa roko ao e manga tei i matana n taratara nako. Ao e a kangai, nang roko i matan ngkai Matuakikina. Ngke e nang tibwa roko i matan Matuakikina, ao Matuakikina e aki baria naba. Ngke e nang baria ma are e ing moa te baanni, e nako n tua nako Nangkoro Tei i aoni baina. E a biri nako naba ni bwanga nako ni bwangana. A biri rimwina ma e na reke. Are e a rin nakon te bwanga. Bwangabwanga are e bubura. E tanrikang Matuakikina ao e a wete tarina arei are e teitei i rarikina. Bo am tai Matuakikina. Ko aera ngkai? Ngaia ara akan. E nang kena Nangkoro Tei. Ngke e kenikeni Matuakikina, e nako ma te mwanangi ni bwa, e nako ma te aekaki ni kai teuana are tei i aon te tabuki are e kenna naba, e nako ma te itaim. Karaka tokina, e roko n tokina, e reke Nangkoro Tei. Katikaki. Taku Matuakikina, te tai are ko aki kaota Nei Kimoauea, ao ti na tiringko ni kamatoa. E taku Nangkoro Tei, ao taiaoka bwa are e konaki roroana. Kaki roro, kaki roro. E taetae bwa e a tuangia nnena. Kam na nako n te nei are i nukan Tamoa. Ao iai te atimata. Te atimata aei te atibu ae rababa i etan te nei. Ao te maunei akekei ngkai. Kam na nako ngkai bwa ami katenibong n ingabong, Nangkoro Tei ke. Ao kam na aki kakarongoa i buakon te maunei anne. Kam na kaania te atimata anne. Bwa n iteran 2 nakon te aoa 3, are e a kawa te mwaitoro. Ao e a tai Nei Kimoauea ni kaoti bwa e nang tebo nako n neina. Ma kam na bon aki kani mwakuri naba. A nako ngkanne ae Bwakataai ao a tiku n te tabo arei. Ngaia Matuakikina e mena raoi i rarikin te atimata arei are ana tabo n rurikaki Nei Kimoauea. I rarikina Matuataratara ao Matuakenikeni. A bon tanaki n aki kakarongoa. A bane n toki tangiia maan ni kabane bwa e a tai ra. Bwa are a kaoti tangin maan aika kakaokoro are n te nukanibong, te itibouereere ma te aekaki. Ao e nang roko te mwaitoro are e nang kawa. Ao e kuba nako ngke a taratara aon te atibu arei ao e a iti naba. Ti tebo ma are te iti are mai karawa are e iti ruo. I nanon te ota anne ao e a rurikaki naba Nei Kimoauea n tei. Kanga iai namakinakin te aomata iroun Nei Kimoauea ngke e tei, e roko. Bwa e taratara nako ao bwa e ririna. Ma e kangai Nangkoro Tei, ngkana e tebo nako neien, bwa e ataia ngkami bwa natina ngkami. Ai natina bwa natin mwaane. Kam na aki taua ngkana e aerake. Bwa are e na bebeaka ni matami. Kam na taua ngkana e a tia ni kabae ririna. Ao kam a tibwa taua. Ao e matuakikina ngke e a kaoti Nei Kimoauea. Ngke e iti ao e ruo rikaaki Nei Kimoauea. Ao iai namakinan te aomata irouna. Ao e tuai ni kabwara ririna. Ao ngaia ngke are e na kangai e rang kaan. A nangi tara ai tinaia arei are mwanen tamaia. E bon te koaua, a bon kakaraki nanoia. Ngaia a bon rawata kaain Tamoa iroun ae tinaia ke. Tiaki te bwai tikiraoi. E aki maan, ao e a kabwara ririna Nei Kimoauea. Te keang ao te karoro. Are nanona, a tirotiroia naba i nanon bebeakan anne. Ao a kakarongoa. Are tuangai iai iroun Uncle Tei. Ti a raoi e bebeakan neierei ao e katikua ririna, ao e a tebonako neina. Ngke e oki rikaaki, ao e a tei i aon te atibu arei ngkanne, ao e nang anaa ririna. Ngke e nang kangai ao e aki bane n matuakikina. E tuai ni bae. Kimoauea, ti a butiko. Ko na irira. Bwa te Katenibong aei ti na tiringaki. E kuba nako Nei Kimoauea ngke e tanrikaki. E na kanga e kinaia bwa are bon natin mwanena. E a tia raoi. E riki naba te kimoa ae akea buraena. Ao uarereke ti naba te natin kimoa. E i nanoni baina matuakikina. E a tia arona Nei Kimoauea. E kanga arona ngkai? E a katemeteme n aron te kimoa. Are akea buraena. E tao ti tenua te inti ke. Ko aki nano ngaira, ao ai ara Katenibong aei. E na ongo. Bwa are aio bukina. Bukina ngke e taekinna Nei Kimoauea bwa ti a tiroba aei. Ke bebeakan. A uotia nakon Uncle Tei. Ai te Katenibong anne ngkanne are e oti taai. Uncle Tei. Ao Uncle Tei. Angana Nei Kimoauea. Ma e nang anaa Uncle Tei are akea bwangana. E a mena i oin te kai. Are e a urubekeaki bwangana arei. Angana Nei Kimoauea. Ao Uncle Tei ao aei. I a babanga aromi. Kam a tia n riaon te tai are I tuangkami. Ane bon iangoa aromi. A nakon te mwaneaba bwa are a bon kaotia nako i aon mwane. A tataningaki i aon te mwaneaba arei. Te kaintiring ao te batiraku. Te kai anne. Bwa ai te Katenibong anne. A noraki riariaia. E a roko raomi aikai. Ao kan nora Nei Kimoauea. Akea, bon ti ngaia teniman. Bo te tai. Aia tai aei are a na maanako mai tabon atuia, mai tabon wain karokoa atuia. A na maanakon. Are a roko. Tei nukan te mwaneaba. Ai e naba unimwaane. E a tei nuka. Unan tinimaiaki. Bane n nako mai. A bane n roko ake ni kawa ake maiaki. E a roko maiaki n te mwaneaba. Aia kaintiritiri. Unan tinimainiku. A roko ake n te itera mainiku. Unan tinimeang, bane n nako mai, a bane ni kawa ake i meang, a bane n roko. Unan tinimaeo, e a roko, anne te mwaneaba. Ao a tei ngaia teniman. Ao ngkanne te monono n arei ngkanne are ikai. A na kerakeaki ao arei a bane n teirake. Ao a taku, mwaane, te naan kanga, te naan atumara. Te tai are e roko baira i aon atumi, ao kam na ataia ngkanne bwa e bon akea naba rabwatami. Kerake! Kerakeia! Are kerake meang, maeao, maiaki, mainiku. E a tangi naba matuakikina, kimoa, kimoauea. Bwa are e kaotia nakoia, ao e ni kimoauea. A kabwain ataira n te kimoa. Ae ubou are rekena. Kimoauea, ko aki nano ngaira, ao e a kerake meang ao mainiku, maiaki ao maeao. Ao ni kimoauea naba. Bon katemetemea naba wira anne. E taku matuakikina, I kawara ngaira iroum kimoauea. Ko aki nano ngaira. E na ongo ni kimoauea. E tangi naba matuakikina. Ao I otangina. I wete o, e tangi, ngkanne e tangi nakon Nei Kimoauea i nanoni baina. I weteiko ngai, e mena aia tibu ten tabwakea, ma N na wewete aia bana i buakoni kaio, bwa e mena aia tinau Nei Kimoarerei. Bwa e na kauka te rabuna te bwa ma te kibera ni matau, bwa I kawa ngai Nei Kimoauea, ko na tei te rau, ko na katioa ririm te keangi ma te karoro. Bwa te tewe aon Tamoa ma uotaia te koto ma te batirako. Bwa ko na irai nako aon Tarawa, ko na kaborerei ma kirataan Tarawa naba. E na ongo? Are bon katemetemena. I a butiko kimoauea. Ao e a kerake maeao, mainiku, meang, maiaki. Are a nang katenaki. Ao I a kakaraki unimwaane arei. Te tai are bon a roko kaimi i aon atumi, ao kam a maan kun naba ni kabane. E aki moa, e kanga arora iroum? Ko bon aki nanoangai? Ao Nei Kimoauea e nang, e a bon kantemteme. E nang tena maeao, ma e aki mai. E manga tangi naba Matuakikina. I weteai, I weteaiko ngai, e mena aia tibu Ten Tabwakea, ma N na wewetea aia bana i buakoni aio. Bwa e mena aia tinau Nei Kimoarerei, bwa e na kauka te rabuna, te bwa ma te kibera ni matau. Bwa I kawa ngai Nei Kimoauea, ko na tei te rau, ko na katioa ririm te keangi ma te karoro. Bwa te tewe aon Tamoa ma uotaia te koto ma te batirako. Bwa ko na irai nako aon Tarawa, ko na kaburerei ma kiratan Tarawa ne. E na ongo Nei Kimoauea. E a Kimoauea, I a kabotikawa iroum. Ao e nang roko kaira. Man te kananokawaki, bwa are e nang tena maeao. Tao ti iraua te raromanga. Manga unimwaane aikai. Kam taku bwa ti kewei ngkanne. E roko baira ngkai ngkana ti kangai ke e roko ao kam a rebwe naba. E a koa Matuakikina. Ko aki nanoangai ra Kimoauea, I kawara ngaira. Ao ngkana arora ngkai ao ti na maan ko na aki roko i Tarawa. E manga wete naba, e manga wete naba. Bwa are tibuna ngkanne are Ten Tabwakea e mena i Tamoa are e a kaman karakinna n te moan tai. Are e nako Tamoa, ao e na tinai ngkanne Kimoauea i Tamoa. E manga tangi naba nakon Kimoauea. Te katenua aei. I weteai, I weteaiko ngai, e mena aia tibu Ten Tabwakea, ma N na wewetea aia bana i buakoni aio. Bwa e mena aia tinau Nei Kimoarerei, bwa e na kauka te rabuna, te bwa ma te kibera ni matau. Bwa I kawa ngai Nei Kimoauea, ko na tei te rau, ko na katioa ririm te keangi ma te karoro. Bwa te tewe aon Tamoa ma uotaia te koto ma te batirako. Bwa ko na irai nako aon Tarawa. Ngkanne nanona aei ai te kabanea ngkai. Ko na irai nako aon Tarawa, ko na kaburerei ma kiratan Tarawa ne. Ngke e moti aei ao e a roko te taeka mai itanau. E nako te kai, ao e a iti naba nanoni baina. Bwa a nang oreaki atuia. E iti, e kiba nako Nei Kimoauea, ao e tei i marenaia ma kaain Tamoa. Kaain Tamoa ngke e iti ao e kuba nako ao e tara Nei Kimoauea. Ao e bane te inako. E nako ao e inako ao are e a momobai ao e bane. Maeao, maeaki, mainiku, kabane. A tong n tikiraoi n ierei. E a bo ao e a tai n roko. E a bo ana tai Matuakikina ma taninana. Ti na mauri te ben, te wai te bua are bwabwaki. Babu, babu. A nang roko i tinaniku ao e tang naba ana buu Tabwakea i buakoni kai. Uu, tau te tiritiri. E a tii toki, ao Nei Kimoauea. E tau te tiritiri. A tekeraoi ake i tinanikuna bwa a maeao. E ringami nako Tarawa. Te mwaneia are ko na irai nako aon Tarawa. E a iring ngkanne. E a aomata ngkanne mai te ranch naba. Kabwaka ami bwe. Are e nang wetea raona nei. A tamwarake te naan kimoa i aon teuana. A teuana kaburerei mai Tarawa. Tarawa ni Matuakikina are e nati. Te kimoa ae bane e aekakina, aia kimoa ake a kaoti ngkoa. N te tai are e moan. E a kairia nako Nei Kimoauea. Ao a bakarerea Tarawa. Ao a roko i Buariki ae te bonobono. Ao kam kona n ongo ngkai te karaki ae, bwa e botiia ngkanne ana koraki Nei Kimoauea are te naan kimoa. Ao a nako n tabukin Nei Kimoauea i aon Buariki. Iai, iai, tabu. Ngkanne te mwaneia are ko na kaburerei ma kiratan Tarawa. Ngkanne ti na reitia mai. Kirata bon tamana Baretarawa, ao tinana Nei Takanuea. Te tabo anne. Baretarawa, tinana Nei Takanuea, ao tamana aron ana katearikina mai mwaina. Ngkanne i nanon te koraan Kaintikuaba are uotaki nako Tarawa, are unikaki bwa te Uekera. Bwa te kora are koraan Kaintikuaba ngke e koreaki i Tamoa iroun te Urubaba. Ao kaain mwaangana are taan nakoia ang i aon Tamoa. Te karaki teuana ngkanne ae ti nang reitia mai. Kaaina Nakaai. Mwaangana are e tanrio, kaaina Nei Tekarara. Mwaangana are e tannakoiaki, kaaina Nei Tituabine. Mwaangana are e tanrake, akea kaaina. Te kaintikuaba aei. Ao ngke e koreia te urubaba, ao neierei kaain te mwaanga are Nei Tekarara, e a na kora ni kaintikuaba, ao e buunaki i Nabanaba iroun Tauaba ao Nakekea. Nabanaba, ngkai e a bitaki te ara bwa are ngkoa ara e te rorona ma te rorona, e aki ataaki ngkai. Ao iai natiia ae arana Nei Tekanuea. Ngkanne aio rikin Kiratan Tarawa are n ana mwanewe Matuakikina. Ngkanne i aon Tarawa, te Arikin Tarawa, buuna Nei Tarawa, ae nangi nako te naan riki ngkai. Ao iai natiia ae arana Nei Terieri. Ngke e ongo Nei Terieri mai aon Tarawa bwa iai koran kaintikuaba i Nabanaba, ao e a butiia tamana arei bwa e na roko. Aio moan rokon te Uekera i aon Tarawa. E a nako ngkanne te Arikin Tarawa n ana koran kaintikuaba. Ao e a uotia nako Tarawa. Ao e a kairaki Nei Tekanuea are natiia, natin Nei Tekarara ma Tauaba ao Nakekea. Kam na kai, te Arikin Tarawa ko na kaira neiei ae natira aei bwa e na bon unikia i Tarawa. Are e a iri Nei Tekanuea ao unikia i Buariki. Aikai. Te tabo are te kainga ngkai ae kam ongo ngkami taan ongora aikai. Ngkana kam ongora ke tao kam ata te tabo ae Tekanuea i aon Tarawa, i Buariki, kam na kenikeni iai. Bwa te tabo anne are unikaki iai te Uekera. Bwa iai ae tia ni kenikeni iai ae katai. Aran teuaei Nabutintoa. Ao ngke e katai ao e teke koran te Uekera i nano ngkai. Taai aika nako. Ao e a mino naba. Bwa e unikaki n te kainga ae ti Tekanuea. Bwa e ingoa Nei Tekanuea are uota te kora. Ngke e unikia Nei Tekanuea ngkanne te tabo anne, ao e a tuanga te Arikin Tarawa, Angana natim nao are e tangira te kora aio? Awai. Ne, N na taku n arokam ae ko tangira koran kaintikuaba. Ai are ngke aio moan bonoiakina. Ao aei te moan bon. Ao e a birirake naba te Uekera ma baana n roko i aontano, ao e birirake naba. Neiere e a roko naba te aroka are Nei Terieri. E a riakairake naba. Aki noria naake te kai. E a riakairake naba nako kautuun te kai. Aio ngkanne rikin teuare i tabo arei, are Kiratan Tarawa, ae e na kaboreirei ma Nei Kimoauea. Ao ngkanne e taku Nei Tekanuea, aio te kauoua ni bon i aon te Uekera aio. Ngke e kabwakaki te bon arei ao te kai are te Uekera e a birarake naba Nei, e uotarake naba Nei Terieri. Ma aki noria bwa are e a tia n toka i tabena. Ao aio katenua ni bon. Ngke e kabwakaki te katenua ni bon, ao e a birirake naba te kai arei ao boraoi ma karawa. Ngkanne e katea rikin karawa. Ke? I nanon ana mwakuri taai karawa, ao e karika uoman te aomata. Rauriningaina ao Bonimainiku. Rauriningaina te mwaane, ao Bonimainiku te aine. Ao a kariki karawa, ao natiia Taukarawa. Ke? Karawa ngkanne e a boraoi ma te Uekera, ao Nei Terieri aei. Ao ai Taukarawa anne natiia ae tau, are e a tia n mena. Ngke e noria Taukarawa, ao e a ririannaia ni kangai bwa buuna. E kariki ngkanne. Ana moan kariki Tabuariki te ang. Ao ana kauoua ai Tobwaia. E a bon te aomata. Ti a katuka moa ngkanne karawa. Ti na manga kakaea okira nano bwa e nangi tamwakaki neiei. E taku te Arikin Tarawa nakoia rorobuakan Tarawa ni kabane ma mwaane are e kona n tamwaka natiu aei ao ana buuna. Bwa are te katenua ni bon are e a kabwaka arei, ngke e kakaea ao are e a roko i karawa. E a tia arana. E tamwarake temanna bwa e na anaa Nei Terieri are e ria bouna mai Nabanaba bwa tiaki arokaia, bwa arokan Nabanaba are e a kairaki Nei Tekanuea. E tamwarake anne ao e noraki bouna, e a katauaki te ang meang, e bwaka. E manga tamwarake temanna, e manga ria boou are e bwaka. E a boni kakangai naba te bwaka ao te tamwarake, te bwaka ao te tamwarake. Ngkanne Nei Tekanuea are arokana te aroka anne, are te kora are uotia. E buuna Nareau. Ngkanne kam na uringa bwa teniman Nareau. Iai Nareau ao te unimwaane. Ao ngke e raeua taubukin atuna, ao e otinako ao e reke Nareau temanna, Nareau te ti, Nareau te ta. Ao e manga raeua atutan ana ari, ao e reke Nareau te kikitei. Ngkanne temanna mai buakoia Nareau aei, ngkanne e buuna Nei Tekanuea. Ao e karika Baretarawa. Te tabo ae te bonobono. Baretarawa ngkanne, nanona tibuia naake i Nabanaba. Are tinana natiana Tauabana Kekea Nei Takanuea. Are tinana Nei Takarara. Are uota koran kaain Tikuaba n tuunaki naba. Ao are I karakinna are nabanaba ngkai kanga tiaki ataei bwa roro ma roro, iraua irabubua te ririki ao bitaki te naan. Aba. E a ikawai rake te bare Tarawa. Ao e a iangoa ngkanne tamwakakin Nei Terieri, ane natin te rariki n Tarawa. Ao e a tuanga tinana Nei Takanuea, ko kona n tuangai bwa I tangira te aine aei bwa N na tamwakia, bwa e aonga n reke bwa kaain abau. Ao e taku Nei Takanuea are tinana, ko na nako moa nakoia tibum are tinau ao au karo, bwa uoman buun tinan neiei, Nei Takarara, bwa Tauabana Kekea i nabanaba. Ko na tuangnga aron tamwakakin neiei. Ai are e nako bare Tarawa. Uoua aroni bare Tarawa. Teuana bare Tarawa, teuana Kairo. E a nako. E a roko i nabanaba, e nakon tibuna Te Takarara ao bong Tauabana Kekea. Kam kona n tuangai aron tamwakakin neierei karawa arei? Ao N na tamwakia bwa e a kawa. Ao are e a tia ni kariki neiei, Nei Terieri i karawa. A tuanga ngkanne arona ni kabane. Ko na nako n okira Tarawa ao ko na tuanga tinam bwa e na bane ni korea iran natuia ake a mate, ake a bwaka. Ao e na biria bwa room tenuota. Ko na waerake ma ngaia. Ko na tara meang bwa ngkana e tabarukuruku meang ao ko na kabaekoa i maiakin te kai, te roa. Ko manga tara maeao, ko na kabaekoa naba i mainiku ngkana e tibwa mwemwerake te nang. Ko na tara maiaki ao ko na tara mainiku. Te kabanea n ang ae ti na anganiko ti teuana te ang mainiku. Ao mai meang tenua karean te kai anne te ang. Ningabong, ningabong, ningabong. Maeao arona naba. Ao ko na ioaki. Are maiaki arona naba. Ngkana e bane maiaki ma ko ataia ngkanne bwa ko nang roko i eta, ao are e nang kare ngkanne te ang mainiku ae ti teuana bongina. Ae atongaki te ang anne bwa karean Tarawa. Ao are e na aei te ang, te kai anne. E kamatoa korain te iran natiu are tenuota anne. E tia raoi reireiakin teuaei ao e a mwananga n oki. E tuanga tinana arei, Takanuea, a tuangai tibu akekei bwa ko na bane ni korea iran natuia naaka a mate, bwa are bwa e tamwarake temanna ae bwaka, e tamwarake temanna ae bwaka. E a bane n anaaki iran natuia. Ao ko na biria bwa rou tenuota. E a birira neierei. E na aki abwabwaki bwa uara mwaitin te aomata are e mate anne. E tia raoi, ao are e karaoaki naba aron waakina, e na aki butikaki i karawa. Karaoakina ngke e tamwarake. Bare Tarawa ngkanne e nang tamwarake. I nanon tamwarakena arei, te ianro. Ngke e tamwarake, ao e tara anaana, ao e ria te aba i aana. Ao e aranaki bwa Maiana, ae Maiana. Okay? Ngke e tamwarake te ukera. Ngaia e aranaki te aba anne bwa Maiana. Bwa are Maiana. Okay? E manga tamwarake riki. E manga tara meang. Ai matana ngkanne meang. E manga ara, e nora te aba teuana. Ao e arana bwa Abaiang. Bwa abani meang. Okay? Anaara teuaei ngkanne ke rikin araia aikai. E manga tamwarake naba, e tuai n roko te ang are, te nang are, bwa e tuai n ria buuna mai ikai, mai naba naba. Manga tara riki te aba are raroa nako. E kukurei n aki reke. Ngaia are e mara, e maraki. Ngkanne ngke e manga tamwarake ngkanne te bare Tarawa, ao bon e taratara naba meang. Are ngke e a tia n reke Abaiang, ao are I tia n taekinna n te moan tai, are e manga ria te aba teuana, ao e aranna bwa Marakei. Are e kuri ni mara tarakina. Ao matana naba ngkanne te ang, te nang are e tuanga ngkoa tibuna ake i nabanaba. Ngkanne e a bong n te tai anne, ao e a ia ni maama. Ao ngke e manga tamwarake bare Tarawa, ao e manga tara maiakina, taian te ia ni maama, ao e aranna bwa Abemama. Bwa e reke i aan te ia ni maama. Ao ngkanne ngke e manga tara are i rarikina, ao e aranna ngkanne bwa Aranuka. Bwa nukan meang ao maiaki. Ao ngkanne e manga tara are teuana, are e kuri n aki reke naba, are e atongaki bwa Kuria. Ngaia e kuri n ria, ngaia are Kuria. I nanon tamwaraken riki bare Tarawa aei, ao arana are teuana are I tia n taekinna nakoimi taan ongora, Kairo. Uoua aran teuaei. Ma ti temanna rabwatana. E a tia n reke aba aikai, ao e a tara meang ngkanne, ao e a ria buuna mai nabanaba iroun tibuna ake a tia n tuanga ngkoa. Ngke a nora buuna n tamwarake, ao a kataua naba angina ngkanne. Bwa a rawa n taku bwa ngkana tao tiaki ngaia, ao e na bwaka. Are bon tiaki bane n taramwa. Ngaia are a boni taku tibuna ake Tauaba ao Nakekea ao Buia are Nei Takarara. Boni katauangina. Bwa are ti a tia n tuanga arona, ma ngkana bon riaon ara baire, ao ti aki tabeai, bon ana bure. Bwa are Tarawa ngkanne ngke e tamwarake, ao e taratara meang, ke a tia n reke aran aba aikai. Ao e a noraki te nang ae bitirake. Bwa are e a ria buuna Nei Nabanaba. E a ria, te bwai are e a noraki i taberan te kai. Ngke e nora te nang bwa e a mwamwarake mai meang, ao e a kabae naba i maiakin te kai. N rona are ten uota are i nanon natuia naake a mate i nanona. Ngke e mwamwarake te nang anne, ao e a kare naba te bongina, ngaia are e a kaman kabae i maiakin te kai ni katanna i akun te ukera. E ngaina are e manga kare naba te ang are imwina ae uabong. Koro tenibong, ao e toki bukin te ang anne. Ao bwa are Tarawa e a kabwara rona, ao e manga tamwarake riki. Ngaia are a taku naake, are tibuna ake Nei Nabanaba. Aia boni ngaia, bwa are e manga tamwarake naba nora riariana are e ria arei. Ngkanne matan teuae bwa are Tarawa e manga tara maeao. Are e a tia n tuangaki iroun tibuna ake. E tamwarake naba ao e tara maeao. Ngke e manga barikuriku maeao, are te nang are e rikirake mai taari, i rarikin karawa. Ao e manga kuri ni kabae i mainiku n te kai. Ni kamatoa naba. Ao e a kare naba te ang anne ngke ngaia e tibwa rikirake te ang ae tao e nang bo iteran nukan karawa, ao e a kare naba ma angina. Te bongina, uabong, tenibong. Koro e manga raoi, e manga kabwara rona, e manga tamwarake naba. A boni kakoaua tibuna, a boni ngaia, boni kabane angina. Manga tara maiaki. Ngke e taratara bwa ngaia e manga tabarikuriku te nang. Te nang are e mwamwarake mai aon tari, i rarikin karawa. Ao e manga kabae mai meang n te kai. Manga kamatoa naba. Ngke e kare te ang arei, te bongina, uabong, tenibong. Koro tenua te bong. Ao e kabwara rona ao e tamwarake ngkanne. Ai matana ngkanne are mainiku. Are e a tia n tuangaki bwa ti teuana te bong karean te kai arei. Ma ngkana e nora te nang bwa e a tibwa moe, ao e a kataia naba ni kawaekoa ni kabae ni kamatoa. Bwa e a roko naba ma angina te nang anne. Ao are matana e tamwarake. Ao e tara mainiku, ai te kabanea n ang are e atongaki ngkoa bwa karean Tarawa. Are e nang kaeia te ukera. Ngke e nang tibwa nora bwa e momoi i rarikin karawa i aon tari, ao e aki tabwara. E a kabae naba ni kamatoa i maeaon te kai. Ngke e rikirake te nang anne ao e a bon roko naba ma angina. Ao are e na kangai e a tia ni kamatoa. E aei te kai are te ukera. Ti te bongina, ngke e kare ni matoa arei, are e atongaki ngkanne bwa karean Tarawa te ang anne. Are nanona tao te ang ae korakora irouia I-Matang, tao te typhoon e atongaki, tao tera riki, te hurricane, kam tiaki ataia bwa te ang ae rang korakora. Are e kona ni kiba nako te auti iai ngkana. E toki bukin te ang anne ke ingabong. Ao e a tamwarake bwa e a raoi. Ao e a nakon neierei, Nei Terieri. Ao e a tuanga, Terieri, ti na kuri n ruo bwa e tangiriko tamam are Teariki n Tarawa. E taku Nei Terieri, taningai moa bwa rimwi ti rimwiaki. Bwa teuaei e a tia naba ni karaoaki bwa e na aki butikaki i karawa iroun tau karawa ma kaain karawa. Ngke e ina Nei Terieri, ao e taku Nei Terieri, N na una kautun te kai aei are bon arokana ae te ukera. Ao e a unna naba mai kautuna bwa e na mka, bwa e na aki rimwiaki mai karawa. Ngaia are a kitana are maiu ngkoa, are a kitana nakon are i nano, ao e mka rikaaki. Ao ngkanne e a bwaka aran Nei Terieri bwa ngkanne ai Nei Terere, bwa e aerea te kai. E a bon rimwiia naba te mka, a kitana arei e mka, a rimwiia e mka. Ao a roko i nano. Ngkanne e nang oki tau karawa n okira buuna are Nei Terieri ma natina are uarereke are Tobwaia. Tobwaia bon aekakira, iai baina, iai waena, ma ti karimoana are Tabuariki, akea rabwatana bwa te ang ma te aomata naba. E ongo te taetae ni kawai ngkana ko kaunna ke tera. E roko ngkanne tau karawa, ao e a mimi ngke e tara Nei Terieri ao akea, ao e na toua te mwaanga e mka. E taku Tobwaia, Anga tinau? E taku tau karawa, Akea. Ao e a mka te kai. I tangira tinau bwa N na rimwina nako Tarawa. Ao e nang rikirake n aoraki te tei aei. Ao e taku tau karawa are tamana, Ao e nang kanga aroni baom? Bwa ngkana ko toua te kai aei e mka rikaaki. Iai ana kabenta ngkanne tau karawa i karawa, ao aran teuaei Tabunuea. E a tuanga, e a wetea ana kabenta anne i karawa. Tabunuea. E a roko. A tera tau karawa ae ko tangiria? Nao ko kona ni karekea Teuana te tei aei ni karaoia bwa e rangi n tangira tinana ao e rangi riki n aoraki natiu aei. Ngaia are Tabunuea e karaoa ngkanne te kai ae te Kebutinang, are e atongaki te kai aei bwa kain karawa. Korea are teuana ni kabwangabwanga nanona ao karinna i bain Tobwaia. Toki ikai. Ao e manga kabwangabwanga are teuana, ao e manga karinna ao toki ikai. Ao e karaoa n titina. Ao aei naba. Ao aena ni kabane. E karaoia n aron te kai. Ao e tia raoi rabwatan te kai anne. Ao e karaoa atuna naba n aron te itei, ao kanoan matana ngkanne are e kabwangabwanga bwa e na taratara mai iai Tobwaia. Ao e karaoa wina n aron te itei. Ao e taku nakon Taukarawa, e a tia tao natim aei. Te kai aei te Kebutinang. Ngaia are ngkana kam nora te Kebutinang ngkami taan ongora i aon Kiribati, kam ataia bwa tiaki kain Kiribati, bwa kain karawa. Are e na karaoaki bwa baon Tobwaia, te mwin tinana. E taku Taukarawa are taman Tobwaia, ti uangaia ataei ni mwaane ni kabane bwa a na bane nako n tiringa te nanai ni man are i Aomuriaki, bwa e nangi taeraki i aon te Kebutinang anne. E bane n tiringaki te rinan ni man ake nga bon aron te itei, te koota, man ni karawa ake a tiotioki i aon aia tabo. Aomuriaki aran te tabo ni man anne. E bane n roko, e taeraki i aona. E aki ono. E a tuatua Taukarawa. Bane n nako n tiringiia nanai ni man ake i karawa, ake a ti mwakoron are a maemaeka iai maan. Ao ngkanne aikai aban karawa are a bane n tiringaki iai maan. Are i moan Natonga, Aomuriaki, Tekokore, Atanikarawa, Karawa ni Karawa, Karawa Merimeri, ao Karawa Uatoa. Taian tabo ni man karawa. Ngke a bane maan akekei ao e a taeraki i aona iroun teuare Tabunuea. Ao e a nikoaki, ao e a nikoraoi. Ao e karaoaki n eaki inanon nena are te kai arei, te Kebutinang. Ao e a buraerae i aona ngkanne bwa ai baina ni kiba ngkanne are e a tia ni karaoi. Ao e a nikoaki i karawa. Ao ngkanne e a reke arana ngkanne are e atoatongaki are Tobwaia te Buraerae. Bwa e a rin i nanon te burae are te Kebutinang i nanona. I nanon kibakibana i karawa ao e nikoia tamana are Taukarawa. Ao e taku nakon natina anne, Taukarawa, ko nako n rimwin tinam nako Tarawa. Ao akea te bwai teuana ae ko na uotia bwa e rawa ni bareka karawa. Are tao ngaia are e atongaki irouia kaain aron Kristian bwa tao e itiaki karawa, bwa tao taekan are e itiaki. Ao e na aki uotaki te bareka mai nano. Ngaia are e a kiba n nikoaki i karawa Tobwaia te Buraerae. Ao ngke e nang ruo nakon tinana, ao e a bakantangi naba tarina are Tabuariki te ang. Ao e a ukia naba. Ngke e ukia ao e ataia Tobwaia te Buraerae bwa e bakantangi tarina arei. Ao e a titiba nako naba. E a titiba i aon taabo aika Onaero, Bwaribwari, Taubukinanti ao Onouna. Ngkai te aba ae Onaero e reke ngkai bwa Nauru. Arana ngkoa rimoa Onaero. Ao ngkanne Taubukinanti tao iai, tao bwa naba ake iai. Are a bibitaki aran ririki ma ririki aika nako ni karokoa te bong aei. E a kiba i aon Onaero, Bwaribwari, Taubukinanti ao Onouna. Ngke e roko i aon Onouna Tobwaia te Buraerae, ao temanna te aine ae nga te uea neiei, aran neiei Nei Katura. Kaain Onouna ni kabane ti te takakaro i rarikina ni kakamatakua bwa neiei tamana Terabanga ao tinana Nei Teanti i aon Onouna. Ao e tabuaki neiei bwa e na iein ma kaain te aba anne. Ao ngke e kiba ngkanne Tobwaia te Buraerae ao a noria taan takakaro i rarikin te uea anne are Nei Katura. Ao a tuanga Nei Katura, Katura, ai bia man te itei aei. Ao are bon tiaki te itei bwa te aomata. Ngaia are Tobwaia te Buraerae e nora naba neierei ngke e tekateka ma tikiraoina arei. Ao e a riaki ngke e ongo te taeka are e na tauaki bwa a na man neierei. Ao e manga raun teuana i nanon te nama. Ao e a tiku naba i taubukin ana auti Nei Katura. Ao a taku ataeinimwaane, e a reke raoi am man, e a tiku i taubukin am auti aei ma ti a kabong. Bwa e kiba i nanon ae e kani bong taai Tobwaia te Buraerae. Ngkanne ngke e a bong ao e a nako n tauaki. E ibuobuokaki ni karuoaki. Ao e na anga are bon aki ataia ae te aomata i nanona. E a karaoaki kai ni katikuna i akun ana auti Nei Katura bwa e a bong ngkanne te tai anne. Ao Nei Katura e a boni matu. I nanon tikun Tobwaia te Buraerae i aon kai ni katikuna are e aranaki bwa te itei, ao bon tamnein te itei. Ao e taku Nei Katura, ao ane e a kawa au man n bwakarakin te karau, N na karinna i nanon te uma. Ngaia are e a uotaki kai ni katikuna, e a mena n ana auti ngkanne Nei Katura. Ngkana e anganaki kanana tao te onauti ke tao te ika ae maiu ae menaai, e rawa ni kanna. Are bon te aomata. E taku Nei Katura, au uara uman n te unimwaane ae e tia n amwarake? Ao a taku unaine ake taani kuka iroun Nei Katura, e a kanganira kanana te unimwaane aikai ma e rawa ni kanna. Ao iai aine aikai ae taani kuka iroun neiei, unaine. Ao bwa kan anganna kanau aei. E a riai, e anganaki kanan Nei Katura. Ao ngkana e raba mataia kaain unaine akekei, ao e buta bwaina are e a tiuna, ao e baina, ao e amwarake. Ao e tia man karinna. A roko unaine akekei. Katura, e bane kanana. E taku Nei Katura, aia kam kakauoua raurau ngkanne. Are n kanaua kanan uman aei. E a uoua te amwarake. Teuana ibukin Nei Katura, ao teuana ibukin te itei. Ao akea te unaine arei ae te aomata. Te tai teuana ngke e a roo, ao e a buta bwaina te obwaia, te buraerae. Ao e a nako ni matu rarikin Nei Katura. E a ruo nako rarikina. Man te kuba nako Nei Katura. Ao e taku Nei Katura, ko aera ikai? Antai ngkoe? Boni ngai ae man are ko mena i rarikim. Ma ngke e tara matana Nei Katura, ao bon te teinimwaane te kabanea n tikiraoi. Are a bon te koaua bwa ai tiaki kaain karawa. A buru kanoan matana. Ao te kaebubua mai inainana. E rang kukurei Nei Katura bwa ai buuna. Ao e ataia bwa bon ana man. Ngaia are ngkana e ngaina, e rin nako i nanon buraena. Ao Nei Katura, unaine, karaua taari kanan au man. Ngaia e akoaki ngkanne ibuna are e ataia bwa te aomata. E bong, e manga roo nakon Nei Katura. E nangi bikoukou Nei Katura. E a mimi te unaine are temanna are e na uota kanana ma ana man. Ao e a taku, Katura, e aera aron ko, e akea inam? Ko bikoukou? E taku Nei Katura, bwa e aera? Ti a tua taekam nakon tamam. Ao nora, nora mamam, are e a beroro tabona. Ko bikoukou. Ma I kaokora te mwaane are e kabikoukou bwa e na tiringaki. Ao a kangai, bon ana man. Ao e nako n tuanga te rabanga are taman neiei. Te rabanga, e a tia aron natim Nei Katura. Bwa e aera? E bikoukou. Ao taningai bwa N na kakaea aomatana. Bwa ngkana boni kaain abara aikai ae onouna, ao e na tiringa. E a roko te rabanga. E mwin tawanou. Te Katura, ko bikoukou? E bon nang karabani. Ao ko bikoukou iroun antai? E kotea ana man. E taku te rabanga ngke e tara ana man, temanna ae teitei e kabikoukouko. Ao bon tiaki te aomata, tiaki te man bwa te aomata. E tamaroa. N na noria ningabong bwa e na aki okiran naba. Are bon e ongo te obwaia te buraerae. Ngke ingabong ao te obwaia e wene naba i rarikin Nei Katura. E a roko te rabanga ae moaningabong. Ao are ngke e noria, a, e tikiraoi ra buum. E te kaebubura mai inainana. Ao kanoan matana a kaneebu. Ko bon tau. Nao N na tuangko, ngke arona bwa kaain te tabo aei ngke, ao I a tia n tiringko. Ae a oringkami bwa aia boni kaain te tabo teuana ngke. E a tia, e a nako. Ngkanne ngke e a bikoukou Nei Katura, ao e a bung, ao e na karimoa te aine. Ao aran natina aei Nei Kirirere. Ao e manga bikoukou naba imwina, ao e aranna bwa Nei Kirimoi. Natina ma te obwaia te buraerae. Ao unaine akekei ngkanne a nang kainnano ngkanne ni kakaraoan kanan te obwaia te buraerae ma Nei Katura ao natina. Ao a winan te aine aikai, unaine aikai. Te aomata ae e a boni wenewene naba. E babanga koro kare. Aron are e aki ongo aia karongoa ni karokoa e a bon ongo taningan te obwaia te buraerae. E taku te obwaia te buraerae nakon buuna, Katura, ai a bon aki aoria unaine aikai ae taani kuka ibukim ao tabeakinai. Bon aia ngkoe koro kare. Ai a kakaraku ni mwaane au unaine akekei. Mwaane ni kabane a kaman uti ni koro kare. Ao ngaia e a boni wenewene naba. Te tangira kamoana ao kamwarakea. Ningabong ao e na koro kare. E nang moana ana koro kare ngkanne te obwaia te buraerae. E karina baina ae moan, e kaningaina tao te aoa 4 ke ae 2. Karina baina ni kabane ma rabwatana ao e a kiba nakona. E nang tiriboi karewe ake e moan kiba i aona. Aro n aro, bwaribwari, tao bukin anti. E a boni te bere naba te karewe n anaa te ibuarei. Tao irabubua te ibuarei ngke e a uti. Ao ti a katoro, e a katikua n tanrake. Ao buta bwaina, ao e nako n tuanga buuna arei. Ao tuai n ngaina. Katura, tuangia unaine akei bwa a na anaa te karewe. E a kaeka Nei Katura. Unaine aikai. Ao e na ike, kanga a nang moan nanou. Tea! Kanga I bon aranga I taekumea ibukin kanan te obwaia. Kam a nako n anaa te karea are i mainiku. Antai ae kora karea? Teuaei. Ao ti a baka n nako n noria. E nang akea noria. E a bon on naba te ibu arei bwa are e anaaki te ibu akaka. Ibu aikai n aba ake I tia n taekinna. A ranga are bunaine ngkoa bwa are a rawata ni kamwai. Ningabong te obwaia te Buraerae e manga nako naba, e manga. A nang manga moana ni kung unaine ake. Ae e a berorore bane matara i etan te ai n te karewe. E babanga akawa. Ai te karewe ma ai te karewe. Noora e a buaka matara. Te kamwai, te kamwai, te kamwai. E manga ongo te obwaia te Buraerae. Ne, a manga toki nanoia ni koro unaine aikai. A manga tangira te akawa. Tuangiia bwa a na mena au roo. Te roo arei are te kora are e bubura. Ao e nako ni korea 1000 tao 1000 tabun, 2000 tabun. A kabwangabwanga bukina ngke e a tia ana roo. Unaine aia kam na mena te roo ae bwa a bwakina arei. Manga ron raana. Kam na bane ni karaoi ae I tuangkami. E tia raoi te roo arei. Ao a kung naba unaine aikai. Bukina are e nang kabwara roro te obwaia. E babanga akawa. Ao uara ngke e a tia ana roo arei, ao e nang kiba. Ao e a kiba i aon taabo n Roati. Te tabo are e roko iai a take. Ngke e nang tibwa oti atun te ingime, e teke mai matana are ibukin te itua. Te raku e teke are ibukin te itua. E a uakinna ritari. Ao e a kaerakea n tanrake. Tuangia unaine ake bwa a na nako n anaa te ika arei. Unaine, unaine. Tikera. Ia kam na manga nako n anaa te ika arei. Ai manga te ika naba, manga bon te koaua rabakau n akawa, e a bon akea nanuana. Ao ngkai e kiba. E nang roko, e nang matenten te ika arei. A kua kaain te tabo ae onouna. E baroakinaki te ika arei. E a karaoaki, e a tibwatibwaki nako. Ningabong manga te ika naba. A kua n umum. A nako ni manga ongora unaine. Ia, ai manga te ika ngkoa te karewe ma ai te karewe, manga te ika ngkai. E a beroro rebeni matara. E babanga mwakurin te rua. Ngaia kaunakin te obwaia te Buraerae. E nang mainaina kunna, e nang rin nako i buakon te bokaboka. E tau nakon buuna arei. Ningabong, a nang kitaniko. N na kaira natiu ae te karimoa Nei Kirirere. Ko nang okira au tabo are i karawa. Ao ngkana I uringko, a na tara matan natim aei, natiu ngke. Bwa e uringakim irou. Ao natiku karimwina ae Nei Kirimoi. Bwa ngkana iai tangiraku iroum ma uringaku iroum, a kona n tara matan neiei bwa ai matau naba. Ningabong, ao e anaa natina arei. E karina baina. E katoka natina arei Nei Kirirere i aon angana. Ao e a kibarake. Nei Katura e a tang. Ai tangirakin te obwaia te Buraerae bwa uara tikiraoina. Ngke e nang ria karawa, i karawa. Ao noria tau karawa. Ao aio ana motinnitaeka tau karawa nakoina. Ko na aki uabwai mai nano. E bete naba, e tuanga naba tarina Tabuarikiteanga. Kuka teuaei. Bwa iai te bwa natina i aona, ma karaurau bwa e rawa ni bwaka. Ao Nei Katura e a tang i nano i onouna. E ataia ngkanne te obwaia te Buraerae bwa e ribaaki. E ribaaki ma natina. E kua ni birirake. Ao te ang are e kangai, e manga okirikarake. Are Nei Katura, are ai te tang. Ia, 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 wena. E toki tangina ngke e roko te obwaia te Buraerae. Tao aera ko a tang? Are I a tia n tuangko. Are I kangai. Ngkana iai uringaku iroum, ao tara matan natim anne, Nei Kirimoi. Ao ngai ngkana iai uringakim irou, ao N na tarawa ai utia nakoai, bwa matam. Ma ngkai, N na anaa riki te aobunga. E a karawawata riki uotana, bwa e na taona, e na katoka natina i aona, bwa e na intaraki te ang arei. Ao nanona e a bubura riki uotana mai nano. Ngke e birirake, ao Nei Katura, ko manga kitanai naba. Ni karokoa tokin Nei Katura. E a rin nako i buakon te tano. E ngaia ae ingoanaki ngkai bwa te Katura. Ao bon te ara anne, bon aran te uea i onouna, aran Nei Katura. Ngkanne ngke e birirake te obwaia te Buraerae, ao e manga noria tamana are Taukarawa. Ea, aia e manga uabwai korakora naba mai nano. Ukia nako. Are e a ukaki nako. Ao e ria te aba teuana i aana. Aran te tabo aei Tabiteuea. Ao e rururikaki n te tabo te mwakoro n aba teuana, ae arana ngkoa te Mwanuku. Ngke e tara mwanukuna, ao boraoi ma ngaia. Ae mwanukun bwabwana, ao e rurikakina ma natina Nei Kirirere. Ao e a tiku i te Mwanuku ma natina aei. Ngkanne ti a okira teuare Baretarawa. Ngkanne e na toki moa ikai are e ruo riki, e a tiku ma natina. Ao ti na okira teuare tamwakan Nei Terieri. Are e a buuna i aon Tarawa. Ngkanne ngke e iein n te bare Tarawa ngke e a roko, ngke e a anaa Nei Teriere are i rarake te kai are te Uekera. Ao e a karika ngkanne ai teuare Kiratan Tarawa, are ngai I taekinna ngkoa are I a kaburerei i Tamoa, are Matuakikina, are a mwanewea Nei Kimoauea bwa e na kaburerei ma Kiratan Tarawa. E a riki teuaei ngkanne are tamana Bare Tarawa, ao tinana Nei Terere. Ngkanne e tetebotebo teuae Kiratan Tarawa. Ao Nei Kimoauea e boni mena ma ana koraki n ana tabo Nei Kimoauea are e atongaki i Buariki bwa Tabukin Kimoauea. Ao ngke e tebotebo Kiratan Tarawa ngkanne, ao aio tebotebona are kanga te tabunea ni kawai. Bwena taari teuaei. Ao Nei Kimoauea e a karaua ni mena ma raona Nei Kimoauea, ao e a taratara teuare Kiratan Tarawa are e na kaburerei ma ngaia. Ao e a tabuneia teuare Kiratan Tarawa. Te bwai ni buti are te kaningaina are e roko i eta, ao e a bwena naba taari, e a nakonako naba Kiratan Tarawa, e a bwena taari. Ao aio ngkanne ana tabunea. Bwena taari ao a nakonako. Ko Tebotebo umea nako Buakaka umea nako Ibenno umea nako Teirinnaua umea nako Tebeteto umea nako, umea nako, umea nako Korotenua. Ao e a tebonako naba Kiratan Tarawa. Ao ngke e rairikaki ao e manga aekakunna. Ao Nei Kimoauea are bon e tarataraia. I aekakunu ngai aio, ti boni ngai Kiratan Tarawa, ae te kun raoi, ae te kun tatanaki, ae te kun tabemooi, tabemooi. Karekereke i tari, karekereke i anna. Bungiran are au teuae mamo. E mako, ao oki ngkanne tataria n oki. E tia ngkanne ao e rang rautaria, are e nang reke iai Nei Kimoauea. Tae mwangamwanga iai, tae mwangamwanga aio. I mena n te bwai are a na kumete n te ran. I tebotebo i eta akana iai n eta. E reke ngkanne Nei Kimoauea. Tae mwangamwanga iai, tae mwangamwanga aio. I tebotebo i taari akana iai n taari. Are nanona ngkana e roko Nei Kimoauea i taari e reke naba. E tia ao taranna Kirata. E anaa te bwai kabane, ao e a taria naba. Taria aei, taria ao, tara Nei Mata, Nei Kunun akea. Nakon te ara n aine temanna teuana n tangaia ao Nei Kimoauea. Ngongom ngaia ao kabwabwam ngaia. Ao bon ti ngai naba i nanoim ngkoe anne Nei Kimoauea, ao bon ti ngai naba. Bwa Nei Kimoauea te kabare n tikiraoi ngke e nonoraki naba i Buariki. Ngke e nako Kiratan Tarawa, ao Nei Kimoauea e a roko naba ni manga taranna. Ao e taranna mwaina are ti a kaman bwaina ngaira temanna ni kariki. Ngkai tao kita ngkai n roro aikai, e na aki taranna te teinane n taran te mwaane. Ao ngaira e a kaman reke te tara anne iroun Nei Kimoauea. Bwa ngke e tara mwaina Nei Kimoauea, ao e a bikoukou naba n taran Kirata. Bikoukou Nei Kimoauea, aikai natina. Te Beia te Kamaraia, Beia te Rabwarabwa, Beia ma te Kaai, ao Beia te Rang. Aman natina i aon Buariki. A bane ni kawairaki uea aikai. Ngkanne e a riki n aomata riki aei. Nei Kimoauea i te ranti naba. Ai karakina mai. Ngkai e nang aomata aikai. Ngkanne i aon Buariki rimoa, ao uea aikai, temanna aia kaunga ae aran teuaei Naubwebwe. I etan Buariki. Teuaei e memena i etan Buariki kanga i mainiku, ni kaan mataani n tanrake. Ao Naubwebwe, ana mwakuri ngkanne te kakaraoa kanaia uea aikai te mabu. Ngkana e karaoa kanaia ma e burera karaoan kanaia uea aikai, ao e a kabwakaki naba atun Naubwebwe n te atibu. E raeuaki, e rarabuabua. Ma tabu iroun Naubwebwe bwa e na taetaebuakaia uea aikai. Bwa e nang uea aika bunna ni kamaraia. Ngkanne i nanon tikun Naubwebwe n tanrake, are n ana mwenga ke batana, ao e a kaoti naba toa, toa ae waia toa. Toa aio e mwananga mai Maakaiao, abaia toa. Teniman kaaina. Are te ikawai, Uamumuri, Nanikain ao Tabutoa. Ao temanna mwaneia ae aran neiei Nei Nimanoa. A roko i aan Buariki, ao e a kaerakeaki Nei Nimanoa iroun Tabutoa. Nei, ko na kakaea moa te ran bwa I taka. Ngaia are e waerake Nei Nimanoa. Ao e a nora, e a buaka ai tiboo ma Naubwebwe. Ao e taku, Nona, e kanga iai te ran n am tabo aei? Ao e taku Naubwebwe, E akea te ran ikai. Ao ko nako maia nei, bwa e ira mwaneu aikai taari aikai, bwa e taka mwaneu are Tabutoa. Ao ko rana nanom nei ngkana ko a tiku bwa N na buuniko. Ia, ngkana ko tangirai ao ti a nakoia. Ngaia are e a nako, ao e a kaeta taekan neierei Naubwebwe. Ao e taku taari ake mwaane, e taku, Tamaroa, ko a tiku n iein ma teuaei. Ao a bakarara nako aia toa aikai. Ao a roko i Kiebu. Ao e aerake Tabutoa i Kiebu. Ao e a nora teuana te nei, te bokaboka. Ao e a katea baina i rarikina ikai, ao ti tebo mai aan karawa rabwatan te toa aei. Ao e a baraki n nema te ran arei. E bane ma te bokaboka. Are ngaia ae kam kona n ataia ngkai bwa te ran i aon Kiebu akea, bwa mwin Tabutoa. Ae ti teuana te mwanibwa ngkai ao e taari ni kabane bwa e nema Tabutoa. Ao a tia ao a kaninei nako toa aikai i nanon marawa. Ngkanne e a tiku Nei Eremwaneia ae Nei Nimanoa are buun Aububu. Ao e a manga kariki te mwaane natiia. Ao e aranna Nei Nimanoa bwa Uamumuri, ingoan mwanena. Manga te mwaane naba, Nanikain, are karimwin Uamumuri are nako. Ao manga te mwaane naba, Tabutoa. Teniman natiia ma Naububu. Ngaia are Naububu ngkana e nako ni karaoakana i Auea, a manga kabwakaki naba atuna. Ao a ikawairake toa, natina aikai n aron te toa naba. Are a katotonga tinaia te aine ae te toa. E taku Tabutoa ma tarina nakoaki, Naububu e, nakon tamaia, e aera atun? E aki bwa I bwaka. Bwa e karaba bwa ngkana a taetae buaka atei akekei nakon uea akekei, ao a mate naba n te tai naba ataei. E karaba. Man te tai ngkanne e tuatua Naububu, Kam a area te baani natiu aikai bwa N na manga karaoakana i Auea au ataei akekei, are ataei. Teuare Tabutoa e a katika naba te nii ae tao 6 te buti abwakina. E bo tabeana e a katikia naba. E kuba nako Naububu. E taku Naububu, I riai ni kitana ikai ma natiu aikai bwa a na bane ni mate irouia bunnan kamaraia aikai. Ingabong e a nako naba ma buuna ao natina ngkanne. A nako Maiana. Teuana aia bong ao e ngaina ao a nako Abemama. Teuana ana bong e ngaina, e nako Kuria. Teuana ana bong ao e ngaina e nako Aranuka. Teuana ana bong i Aranuka e ngaina ao e bakarera Nonouti. Ngkanne ngke e roko i Nonouti ao e aerake n te kainga teuana ae aran te tabo aei Taungaeaka. Te mwakoro naba i aon Nonouti. Ao iai kaaina bwa Tabaka. Ao buuna Nei Teweia, aine ni Beru neiei. E a kaerakeia Tabaka. E kaerake nakoia iruwa are a iruwa ngke. Ngkanne ngke e a roko iroun Tabaka, e butimwaeia Tabaka ni kamwarakeia bwa are iruwa. Te tabo n te kainga ae Taungaeaka. Ao natina are Tabutoa, ngke e tara buun Tabaka are Nei Teweia, ao e a nanonna naba bwa e tangiria bwa e na buuna. Ao e a nako naba n riakun Tabaka are buuna Nei Teweia. Tabutoa, e na mwakuri Tabutoa, natin Bietekamaraia ma Nei Nimanoa. Ao e a taku naba atun Tabaka n unoria, E tanrikaki atum, mate. E taku Naububu, Nao, ko iraana teuae ae a koira aei? E aki bwa N na buuna buuna. E a tia, e a buunaki buuna iroun Tabutoa. Ngkanne a kua n tataninga ngkanne Naububu, Beia te Kamaraia, Beia te Rabwarabwa, Beia Matakaai ao Beia te Rang i Buariki. Are e a tuai man kaoti bwa are e a tia n teke n nang i Nonouti bwa e maaku natina akei ni mate. Ao e rimwi waan Beia te Kamaraia ngkanne. E roko i Maiana ao e titiraki. E taku nakoia kaain Maiana, Mwaane kam nora te Naububu ikai? A, e a tia n nako. Ao e na akea. Tao kan noria Abemama. E manga nako Abemama teuana ana bong. Akea, e a tia naba n nako. A nako Kuria. E a tia naba n nako. E a nako noria Aranuka. A, e a tibwa nako naba n te bong, ana bong ngkai ao are e nako. Ao e a nako n rimwina nako Nonouti. Ao are e a mena imwaina te tabo ae Taungaeaka, te kainga. Ao e a bon riaon toora. Ao e taku, Naububu e, ngke e nang roko, Aia, ko a kakuaira ni kakakako. Nao, ai tikiraoira te aine aei. Ai taekan Nei Teweia are buun Tabaka are manga buuna Tabutoa. Ao e a un naba Tabutoa are natin Naububu. Ao aio ana taeka. E a kani manga bo te bakarubi o. Ngke e moti ana taeka aei ao e a raai nako naba. Bwa are ibukina bwa te bun ni kamaraia ake a roko. E taku Beia te Kamaraia, E aera natim aei Naububu? E tanime riana. E taku bwa e na manga buuna buuna. Ngaia are manga Nei Teweia ngkanne manga buuna Beia te Kamaraia. Ao e nang bikoukou neiei. e bikoukou Nei Teweia. Ao e a tuanga ana uobo ngkanne I Nanouri. Iai am tabo nei? Ngkai karaki aikai e aomata ngkai. Beru. A tia nako bwa ko na bung i Beru. N na nikiriko irouia am koraki. Ngaia are mwanangaia arei ao moa Tabiteuea. Bwa e a kamaraia ngkanne ngke e a manga roko i Tabiteuea, ao e a nora natin Tobwaia te Buraerae are Nei Kirirere. Ao e taku nakon Beia, e taku Beia te kamaraia, e uara nanom Tobwaia? Bwa ngkana I oki bwa e na bung kaain abau aei i Beru, ao I a oki n iein ma natim. Akea te kanganga. Ngaia are e a nako ni kaira buuna are Nei Teweia ao a roko i Beru. E nang bung neiei irouia ana koraki. Ao e aki nako natina bwa te tabanou. Ao e a katikaki mairouna. E mate neiei. Ao tabanou arei e na kanga ni maiu ae bon te tabanou. Ao e taunaki ma tinana. Ao e ingoanaki ngkanne te tabanou anne bwa Teweia, bwa ingoan tinana. Ao e riki bwa antin Beru. Are ngkana ko nako ngke ko roko i Beru ngke te iruwa, ngke e na aki ongora au karaki aei, ao kam na aki, ngkana kam aki bono, kam nang kakaraoi ikanne. Ma ngkana kam kakaraoi ma kam aki bono, ao kam na mia te tabanou, ao kam na aki okira abami bwa kam reke n antin Beru are Teweia te tabanou. Ngkanne e a oki ngkanne Beia te kamaraia. Ao e a okira Tabiteuea. Ao e a buuna ngkanne I Kirirere are natin Tobwaia te Buraerae. Ma n rokon Tobwaia te Buraerae ma Nei Kirirere ikanne, ao e a korokorea aon te mwanoku n aran bain are e taeraki buraena ngkoa are man karawa. Ngaia are korokorea aon te mwanoku. Aumuriaki, Tekokone, Atanikarawa, Karawanikarawa, Karawamerimeri, Karawauatao. Bwa ingoan ngkanne aban man ake e taeraki buraen abana are i karawa. Ao n ririki aika a bwaka nako riki, ao e a kauo neiara ngkanne Nonouti nako Tabiteuea. Bwa ai a bong te kanga te ikokoraki, te iwawaki tao n te kakaro. Ao a kawe neiara ngkai n taai akanne. Ngaia are Nonouti e bwaina aran Tabiteuea are te kaawa anne te mwanoku. Ao araia kaain Nonouti are Buota e a uotaki nako Tabiteuea. Aran aba ake e korokoroia ngkanne Tobwaia te Buraerae e uotaki naba nako Nonouti. Ngaia ngkanne ti a okira ngkanne te karaki are e a iein ngkanne Beia te kamaraia ngkanne ma Nei Kirirere ae natin Tobwaia te Buraerae. Ngke a kariki naakai ao uoman natiia bwa Teboi ao Nei Rakentai te tabo anne. Teboi te karimoa ao buuna Nei Komaua ae kaain Onotoa. Ao ana moan nati Mange. Ngkanne e tuai ni kariki mwaanen Teboi are Nei Rakentai. Bwa e anaa naba te tei anne Nei Rakentai are natin karimoana are Teboi bwa natina. Ao e memena i rarikina bwa natina bwa e tuai n iein nano. Ngaia te tei aei ngkanne e a kairia nako Butaritari Nei Rakentai are te kanoa ni mwaane are ngaia a tibuia i Butaritari bwa e bane aron teuaei ngkanne mairoun Teboi are tamana bwa te karimoa. Karimwin teuae Teboi ngkanne ai Tobwaia te Koekoerikaaki are e mena ngkai i Buota ngkai te mwanoku.